בעזר השם יבמות דף פ', מיר הייבן אן די לעצטע פאר ווערטער דף ע"ט עמוד ב', היכי דמי סריס חמה. מיר האבן געלערנט אין די משנה דא דף ע"ט עמוד ב' אז לשיטת רבי עקיבא איז א סריס חמה אינו חולץ ולא חולצין לאשתו, און מיר האבן געזאגט אז ער הייסט א אנדערע סארט מענטש וויבאלד ער האט קיינמאל נישט געהאט א שעת הכושר פון האבן קינדער, איז פאר אים נישט געזאגט געווארן די פרשת יבום. איז די גמרא דן, היכי דמי סריס חמה, וואס איז דער מציאות פון א סריס חמה וואס ביי אים איז געזאגט געווארן אז ס'איז נישט דא דיני חליצה ויבום? אמר רב יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן, מיר גייען אריבער דף פ עמוד א', כל שלא ראה שעה אחת בכשרותו, אז ער איז קיינמאל נישט געווען א נארמאלע מענטש, ער האט קיינמאל נישט געקענט האבן קינדער. די לשון פון ראה איז כאילו ער האט נאך קיינמאל אונטער די זון האט נאך קיינמאל נישט געזען אין א מצב וואס ער איז געווען געזונט. פרעגט די גמרא מנא ידעינן, ווי קען מען דאס בודק זיין ביי א קליין קינד, נארמאל די ענין פון האבן קינדער איז נאר שפעטער, ווי קען מען וויסן, אמר אביי, כל המטיל מים ואינו עושה כיפה, רש"י זאגט, אויב די קילוח השתן גייט נישט ווייט, כשהוא מטיל כלפי מעלה, ס'ווערט נישט אזוי ווי די צורה פון א קשת, ס'איז שותת, דאס מיינט אז מ'קען זען אין די צורה פון הטלת מי רגליים אליין צו דער מענטש האט בכח צו האבן קינדער נאך ווען ער איז גאר יונג. זאגט די גמרא ממאי הוי, פון וואס פאסירט דאס אז ממעי אמו האט ער שוין דער קאלטקייט אז ער קען נישט האבן קיין קינדער, ענטפערט די גמרא דאפיה אימיה בטיהרא אז די מאמע האט געבאקן לחם אין א תנור אין די חום פון די נאכמיטאג איז זי צו הייס געווארן און דאס האט געשאדט פאר דעם קינד, און נאך א זאך ושתיא שיכרא מרקא, די מאמע האט געטרונקען שכר, לויט איין פשט איז דאס שכר מזוג, לויט די אנדערע פשט איז דאס שכר חזק. די זאכן טאר די מאמע נישט טון, און אויב די מאמע טוט דאס אדער טרינקט דאס, דאס שאדט פאר דעם קינד. זאגט די גמרא אמר רב יוסף היינו דשמעינן לאמי, דאס איז פשט אז איך האב געהערט ווי רב אמי זאגט, דאמר כל שמעי אמו לקוי, איך האב געהערט ווי ער זאגט די ווערטער ולא ידענא מאי ניהו, איז איך האב נישט געוואוסט פון וואס ווערט דאס אז מען זאל ווערן לקוי ממעי אמו, יעצט ווייס איך אז ס'ווערט פון די זאכן וואס מיר האבן יעצט געזאגט, אפיה אימיה בטיהרא, שתיא שיכרא מרקא, פון דאס ווערט עס. רש"י ברענגט א אנדערע גירסא אז אנשטאט גורס זיין ולא ידענא מאי ניהו איז מען גורס ולא ידענא מאי היא, און רב יוסף האט זיך אויסגעדריקט אז איך האב נישט געוואוסט בקשר צו וואס האט רב אמי געזאגט די מציאות פון מעי אמו לקוי, יעצט ווייס איך אז ער האט געוואלט מפרש זיין וואס איז דאס א סריס חמה אויב ער איז געבארן געווארן אזא סארט אופן. אבער על כל פנים די נקודה פון די גמרא איז אז צו זיין א סריס חמה וואס ער איז מופקע פון די פרשה פון יבום איז נאר אז ער איז געבארן פון די ערשטע סעקונדע אזוי איז ער א אנדערע סארט מענטש און ס'פאסט נישט ביי אים להקים שם. פרעגט די גמרא, אפילו אויב גלייך ווען ער איז יונג האט מען שוין בודק געווען, אבער וליחוש שמא הבריא בינתיים, אפשר קען זיין אז אינצווישן דאס מיינט ער טאקע געבארן געווארן אז ער האט נישט געהאט די כח פון האבן קינדער, און שפעטער יעצט ווען מיר זענען בודק האט ער טאקע נישט די כח, אבער אפשר אינמיטן שעה אחת האט ער יא געקענט האבן קינדער. רש"י לייגט צו אז די קשיא איז ואישתכח דהוה ליה שעת הכושר, און רבי עקיבא האט דאך געזאגט אז ער איז מופקע פון פרשת יבום ווייל ער האט נישט געהאט קיין שעת הכושר, אפשר האט ער געהאט א שעת הכושר, איז חל הזיקה, איז דארף מען, קען מען נישט וויסן דארף מען מאכן א חשש אפשר זאל דארפן האבן חליצה. זאגט די גמרא, כיוון דתחילתו וסופו לקוי, לא חיישינן. איך ווייס דאך וואס איז געווען אנהייב איך האב אים בודק געווען, שפעטער יעצט ווייס איך די מצב, איך דארף נישט חושש זיין במשך די גאנצע צייט, ווייל איך ווייס דאך, איך האב דאך א סימן פון תחילתו וסופו. דאס גייט צו מיט די הלכות פון חזקה, איך קען אננעמען א חזקה אז ער איז א אינו בר בנים וויבאלד איך האב בודק געווען בתחילתו וסופו. פרעגט די גמרא, מתיב רב מרי, רב חנינא בן אנטיגנוס אומר, איז ער רעדט ביי א בכור וואס די הלכה איז אז אויב ס'האט נישט קיין מום דארף מען עס מקריב זיין אויף די מזבח, און אז ס'איז נישט דא קיין מזבח טאר מען נישט הנאה האבן פון דעם ווייל ס'איז אזוי ווי קדשים בזמן הזה, איז די כהן דארף ווארטן ביז ס'האט א מום, און אז די בכור האט א מום קען ער עס נוצן. איז ס'דא די גאנצע רשימה פון מומין וואס עס שטייט אין מסכת בכורות, מ'דארף בודק זיין ס'זאל זיין א מום קבוע, שטייט דארטן אז ס'איז דא אזא סארט מום וואס הייסט חברור, אדער ס'איז דא אזעלכע פינטעלעך אין די אויגן, מים הקבועים, ס'איז פראבלעמען וואס איז דא מיט די אויגן. איז רבי חנינא בן אנטיגנוס האט געזאגט, בודקין אותו שלש פעמים בתוך שמונים יום, ס'הייסט אויב אכציג טעג רצוף איז דא די פראבלעם אין די אויגן, איז דער בהמה הייסט אז ער האט א מום קבוע. איז ווי ווייסט מען אז ס'איז דא אכציג טעג? מ'דארף נישט בודק זיין יעדן טאג, ס'איז גענוג צו בודק זיין דריי מאל במשך די אכציג טעג, אנהייב אינמיטן און סוף. פרעגט די גמרא, דו זעסט דאך דא, ס'איז נישט גענוג אנהייב אינמיטן סוף, דו דארפסט בודק זיין אינמיטן אויך אז ער האט דער מום, אז נישט אפשר אינמיטן איז דער מום נעלם געווארן, איז דאס האט ער עס געהאט איז דאס א מום עובר. איז די זעלבע זאך לגבי אונז, זעסט דאך דארטן אז תחילתו וסופו איז נישט גענוג, מ'דארף א בדיקה אינמיטן אויך, פארוואס זאגסטו דא ביי א סריס חמה אז אויב דו האסט בודק געווען גלייך אנהייב ווען ער איז געבארן געווארן און שפעטער דאס איז גענוג? זאגט די גמרא, לחד אבר חיישינן. דארטן ווען מען רעדט וועגן די אויג, א עין פון א בהמה, און ס'קען טאקע זיין עס איז אוועק געגאנגען אינמיטן איז עס כדאי צו בודק זיין נאכאמאל אינמיטן די אכציג טעג, קענסט נישט וויסן. אבער לקולא גופא, ווען מ'איז דן לגבי די נושא פון זכוכית חמה, וואס דאס בעצם איז דאך נישט א אבר וואס איז לקוי, ס'איז דער חום הגוף, דער מענטש אליין, ער, עס נעמט זיך וויבאלד אז ער האט א קראנקייט און א שוואכקייט אין זיין גוף, איז דאס איז לא חיישינן, אויב מ'האט געטראפן אנהייב אז ער האט די פראבלעם און סוף איז עס בכלל נישט מצוי אז אינמיטן איז ער געווארן געזונט און נאכדעם צוריק געווארן, דאס איז נישט מצוי דארף מען נישט חושש זיין. זאגט די גמרא ווייטער, מיר האבן געזען אין די משנה, רבי אליעזר אומר לא כי וכו', רבי אליעזר דינגט זיך מיט רבי עקיבא, ער לערנט אז א זכוכית חמה איז יא חולץ ומייבם, נאר א זכוכית אדם ער איז אינו חולץ, פונקט פארקערט ווי די שיטה פון רבי עקיבא, און ער האט זיך מסביר געווען אין די משנה אז ס'האט צו טון מיט יש לו רפואה מיט אין לו רפואה, וויבאלד א זכוכית חמה יש לו רפואה, צוליב דעם איז ער א בר להקים שם לאחיו, ער איז נכלל אין די פרשה. מה שאין כן זכוכית אדם אין לו רפואה, און ער גייט נישט צו מיט די נקודה פון שעת הכושר. פרעגט די גמרא ורמינהו, דו זאגסט זכוכית חמה איז חולץ ומייבם, מיר האבן דאך געלערנט אין א ברייתא בן עשרים שנה ולא הביא שתי שערות, יביאו ראיה שהוא בן עשרים, ס'איז די קרובים זאגן אז ער איז טאקע צוואנציג יאר, והוא הסריס, אויב ער האט אנדערע סימני סריס אויך, ווי די גמרא גייט זאגן אין עמוד ב' די אלע סימנים, איז דעמאלטס לא חולץ ולא מייבם. די זעלבע זאך ביי א נקבה, אויב זי איז בת עשרים ולא הביאה שתי שערות, יביאו ראיה שהיא בת עשרים, און זי האט די אנדערע סימני איילונית ויהאיילונית, און דעמאלטס לא חולצת ולא מתייבמת. דברי בית הלל אז דער גיל איז צוואנציג. בית שמאי אומרים זה וזה, סיי ביי א זכר סיי ביי א נקבה, דער גיל איז בני שמונה עשרה, און רבי אליעזר אומר אז הלכה'דיג נעמט מען אן אז הזכר כדברי בית הלל אז מען גייט ביי די צוואנציג יאר, און נקבה כדברי בית שמאי, און ביי א נקבה זאגט מען ביי אכצן יאר האט מען א דין איילונית, מפני שהאישה ממהרת לבוא לפני האיש, ווייל אלעמאל גייט די סדר אז זי ווערט גיכער מבוגר, זי ווערט דאך ביי צוועלף און זכרים ביי דרייצן, די זעלבע זאך ווען איז מען קובע אז ס'גייט אז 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 ס'איז נישט געקומען און ס'גייט שוין נישט קומען איז מען קובע ביי די אכצן יאר, און ביי א זכר ביי די צוואנציג יאר. אבער על כל פנים, ווער איז מכריע אז א זכר כבית הלל און נקבה כבית שמאי? רבי אליעזר, דאס איז דאך דער רבי אליעזר פון אונזער משנה. אויב זאגט ער א זכר כבית הלל, דאס הייסט ער האלט אז א זכוכית חמה, דא רעדט מען דאך וועגן א סריס וואס איז געבארן געווארן און האט נישט די חום הגוף צו קענען האבן קינדער, און מיר זאגן אז וואס? אז ער איז לא חולץ ולא מייבם. רבי אליעזר אין אונזער משנה האט דאך געזאגט אז א זכוכית חמה איז יא חולץ ומייבם, איז א סתירה רבי אליעזר אויף רבי אליעזר. אמר רבא מר דכוליה אמר שמואל, חזר בו רבי אליעזר, רבי אליעזר האט חוזר געווען, פון וועלכע פון די שיטות איבעיא להו מהאי הדר ביה, ענטפערט די גמרא תא שמע דתניא רבי אליעזר אומר זכוכית חמה חולץ וחולצין לאשתו, שכן במינן מתרפאין באלכסנדריא של מצרים. איז רבי אליעזר לערנט אין די ברייתא פונקט אזוי ווי אונזער משנה, קומט אויס אז די משנה און די ברייתא איז צוויי, און מיר האבן נאר איין ברייתא וואס רבי אליעזר זאגט אז אינו חולץ, איז מסתבר אז די צוויי זענען שטערקער ווי דער איינע, און האט חוזר געווען פון די ברייתא וואס ער איז נישט חולץ און ער האלט למעשה אז ער איז יא חולץ. נאך א פשט ברענגט רש"י פארוואס מיר זענען מחליט צוליב די ברייתא צו זאגן אז ער האט חוזר געווען פון יענע ברייתא און ער האלט ווי די משנה, נישט ווייל ס'איז צוויי קעגן איינע, נאר אין די ברייתא זעט מען אז ער האט געזאגט א פלאץ וואו זיי קענען באקומען זייער רפואה. די זכוכית חמה, ווייסט וואו, באלכסנדריא של מצרים קענען זיי נתרפא ווערן. דאס אליין ווייזט אז ער האט אנגענומען ווי דער שיטה און האט קיינמאל נישט חוזר געווען פון דעם. פארוואס? ווייל אין אונזער משנה, די סברא פון רבי אליעזר, די סיבה פארוואס ער האלט אז זכוכית חמה איז חולץ ומייבם, מפני שיש לו רפואה. ער האלט אז אלעס איז תלוי מיט די ענין פון רפואה. איז אין די משנה אליין שטייט נאר יש לו רפואה שטייט נישט וואו, סאו פשט איז אז ער האט געהאלטן אז ס'קען האבן א רפואה, ס'קען זיין נאך מ'האט מחליט געווען אפשר אפשר נישט אפשר איז נישט גענוג שטארק, ברגע וואס ר' אליעזר האט עס געזאגט מיט א פלאץ מיט א מיקום דאס הייסט אז ס'איז א מציאות, דער עולם היילט זיך אויס באלכסנדריא של מצרים איז סאך אסאך שטערקער זיין סברה און ס'איז מסתבר אז ער האט אנגענומען ווי די שיטה אז ולכן קען ער חולץ זיין און מייבם זיין. זאגט די גמרא ווייטער, ביז יעצט דאס איז געווען איין תשובה צו פארענטפערן די סתירה פון רבי אליעזר אויף רבי אליעזר צו אז זכוכית חמה איז חולץ ומייבם. די גמרא ברענגט א צווייטע תשובה אז ער האט נישט חוזר געווען רבי אלעזר אומר לעולם לא הדר ביה, ער האלט סיי פון די משנה און סיי פון די ברייתא, וכי תנן ההיא לעונשין, די די אדער וכי תניא ההיא, דער ברייתא וואס עס שטייט אז רבי אליעזר האט געהאלטן אז א זכר כדברי בית הלל, אז ער האט אנגענומען ס'איז צוואנציג יאר, רבי אליעזר האט נישט געמיינט צו אננעמען ווי בית הלל לגבי די נקודה אז אויב ער איז צוואנציג יאר קען ער שוין נישט חולץ זיין, ער האט געמיינט לגבי אנדערע זאכן, בית הלל און בית שמאי האבן גערעדט בעיקר ווען ווערט נקבע די שם סריס און די שם איילונית, איז די שאלה געווען צו ביי צוואנציג יאר צו ביי אכצן יאר. נאר גראדע בית הלל האט דערמאנט אז וואס וועט זיין די נפקא מינה למעשה אז אויב ער איז א סריס איז לא חולץ ולא מייבם. רבי אליעזר האט נישט געהאלטן פון די המשך, רבי אליעזר האט געזאגט אז איך וויל אננעמען ווי בית הלל אז ביי צוואנציג הייסט ער א סריס ביי א זכר און אכצן ביי א נקבה, אבער נישט לגבי די ענין פון חולץ זיין, ווייל ווייל אפילו א סריס קען חולץ זיין, נאר לגבי דעם ענין פון עונשין, וואס בית הלל האט געזאגט ביי צוואנציג און בית שמאי האט געזאגט ביי אכצן, זאגט רבי אליעזר אז זאלסט וויסן אז איך נעם אן אזוי ווי בית הלל אז ביז ער איז צוואנציג הייסט ער א קטן. אויב ער האט נישט געברענגט הייסט ער א קטן און ער ווערט נאר א שם סריס וואס דאס מיינט אויך ער ווערט א גדול, ווי מ'וועט זען נאך איין שורה אין די גמרא אז א סריס מיט א אידענעס ווערן נישט קיין גדול ביי די דרייצן יאר אדער ביי די צוועלף נאר זיי ווערן שפעטער, אויב זיי האבן נישט געברענגט ביז דעמאלטס איז ביי אכצן ביי צוואנציג יעדע איינער לויט זיין שיטה דעמאלטס ווערן זיי א גדול. זאגט די גמרא, רבי אליעזר האט געהאלטן אזוי ווי בית הלל, אז ווען ער איז אכצן ניינצן יאר איז ער נאכנישט קיין גדול, אם לא הביא שר איז ער נאכנישט קיין גדול, האט ער נאכנישט באקומען קיין עונשין, לגבי דעם האט ער גע'פסק'נט ווי בית הלל, אבער חליצה איז נישט אריינגעגאנגען אין דעם, ער האלט ווי די משנה אז א סריס איז אויך חולץ. זאגט די גמרא ווייטער, א יסוד'ישע מחלוקת ביי יעדע סריס ואיילונית, מיר האבן יעצט געזאגט אז א סריס ואיילונית ווערן א גדול ביי די אכצן אדער ביי די צוואנציג, ווען זיי ווערן נקבע אלס סריס דעמאלטס ווערן זיי א גדול. איז די גמרא איז יעצט מרחיב ארום דעם נקודה, איז מען דארף מקדים זיין אז ס'איז דא א פשוט'ע מענטש א זכר אדער א נקבה וואס האט געברענגט די סימני גדלות אביסעלע שפעטער, ס'איז אנשטאט ביי דרייצן יאר ביי פופצן ביי זעכצן ביי זיבעצן, איז די הלכה איז אז זיי ווערן נישט קיין גדולים ביז דעמאלטס, דאס איז דאך אלעמאל דער כלל אז מדאורייתא ווערט מען נישט קיין גדול נאר מיט שנים, ס'דארף האבן שנים און נאכדעם סימנים. איז נארמאל קומט עס אין די זעלבן צייט, עס איז איין חודש שפעטער צו צוויי חדשים בסדר, איז מען טאקע נישט קיין גדול מדאורייתא ביז צוויי חדשים שפעטער, דאס איז ביי אלעמען, פארדעם איז מען טאקע מקפיד לגבי ענייני דאורייתא, אז א קטן זאל נישט זאל נישט אנהייבן טון זאכן ביי די דרייצן יאר, ווייל מען ווארט אז זאל זיין א אמת'ע גדול מדאורייתא. איז ס'קען נעמען צוויי יאר, וועט ער ווערן צוויי יאר שפעטער א גדול מדאורייתא. די נושא דא איז ביי איינער וואס איז באמת אנדערש, ער איז נפגם אז ער האט נישט געברענגט ביז ביז אכצן אדער ביז צוואנציג, איז דארטן ביי א איילונית דעמאלס איז דא די און ביי א איילונית און ביי א סריס דעמאלס איז דא די שאלה, וואס איז די שאלה איז די גמרא מסביר איתמר, אכל חלב מבן שתים עשרה ויום אחד, עד בן שמונה עשרה ונולדו בו סימני סריס, דאס הייסט אז ער איז א אמת'ע סריס, דאס וואס איז נולדו בו נאכדעם איז נישט משנה, די עיקר נקודה איז אז אויב ביז אכצן האט ער נישט געברענגט, קומט אויס אז ער האט א שם סריס. ולאחר מכן הביא שתי שערות, רב אמר נעשה סריס למפרע, ושמואל אמר קטן היה באותה שעה. איז די שאלה איז צו ער ווערט למפרע פון די דרייצן יאר, צו מיר זאגן ניין אז ער ווערט יעצט א גדול און ס'חל אלע דינים נאר פון יעצט. איז לאמיר מקדים זיין, רש"י זאגט אז הגם אז עס שטייט אלעס בלשון זכר דא, שטייט לשון סריס, שטייט בן, רעדט מען דא וועגן א בת, מען רעדט וועגן א נקבה, ווייל די שפראך דא איז שתים עשרה, שתים עשרה איז זיכער נאר ביי א נקבה, נאכדעם שטייט אויך שמונה עשרה, וואס למעשה האבן מיר אנגענומען אזוי ווי, נישט מסתם אז מיר נעמען אן ווי בית שמאי לגמרי. איז עס הייסט און בית שמאי האט געהאלטן אז ביי א זכר איז אזוי אבער מיר נעמען אן אזוי ווי רבי אליעזר אז נאר ביי א נקבה איז אכצן ביי א זכר איז צוואנציג איז סיי פון דער נומער צוועלף און סיי פון דער נומער אכצן ווייזט זיך אויס אז מען רעדט דא וועגן א נקבה נאר ווייל מען האט שוין גערעדט לשון זכר זאגט מען שוין שפעטער אויך סימני סריס מען רעדט וועגן א מיידל איז אבער וואס איז די עיקר נקודה די עיקר נקודה איז ביי א ביי א איילונית. ביי א איילונית וואס מיר זאגן אז זי ווערט נישט קיין גדולה נאר ביז דעמאלט ביי אכצן יאר, אבער יעצט נאך אכצן יאר ווען מ'האט מחליט געווען סופי אז זי איז א איילונית, איז א מחלוקת רב זאגט אז זי ווערט לכתחילה פון צוועלף יאר, און שמואל זאגט ניין, די גאנצע צייט במשך די צייט איז איז עס נישט געווען קיין איילונית איז געווען א פשוטע קטנה, וואס קומט אויס אז לגבי א חיוב חטאת לגבי די אלע זאכן ס'איז נישט דא קיין עונש אויף דעם למפרע. זאגט די גמרא מתקיף לה רב יוסף לרב, לויט רב וואס זאגט אז מען ווערט א גדולה פון צוועלף יאר, איז איילונית לר' מאיר יהא לה קנס, לויט ר' מאיר זאל איילונית האבן קנס, איז רש"י מרחיב וועגן וואס דאס רעדט, מיר מקדים זיין רש"י זאגט אזוי א אונס אדער מפתה נערה בתולה צאלט חמישים כסף קנס. איז פון די פסוקים אין די מסכת כתובות נעמט מען ארויס ס'איז דא א מחלוקת ר' מאיר איז ממעט פון די ווערטער נערה וואס שטייט אין די תורה אז סיי א קטנה וואס מ'האט מאנס געווען אדער מפתה געווען סיי א בוגרת איז נתמעט נאר די זעקס חדשים איז דא די פרשה פון קנס די חכמים זענען נאר ממעט בוגרת זיי האלטן אז א קטנה איז אויך דא די פרשה פון קנס ס'איז א מחלוקת אויב א קטנה איז יא דא אדער נישט דא. שוין. נאכדעם איז דא א ברייתא אין כתובות וואס עס שטייט אז א איילונית האט נישט קיין קנס. קיינמאל נישט דא קיין קנס ביי א איילונית. איז די גמרא זעצט איין פארוואס האט א איילונית נישט קיין קנס, זאגט דארטן די גמרא אז ער גייט ווי ר' מאיר, לויט ר' מאיר וואס ער האלט אז קטנה איז נתמעט געווארן האט א איילונית נישט קיין נישט קיין קנס, ווייל די גמרא האט פארשטאנען ביז יעצט אז פארוואס ווייל זי בלייבט א קטנה ביז די אכצן יאר, נאך די אכצן וועט זי ווערן א גדולה, נו ר' מאיר האלט אז א גדולה האט אויך נישט קיין קנס. קומט אויס סיי א גדולה סיי א קטנה, ס'איז א גדולה באמת איז לכולי עלמא האט נישט קיין קנס, נאר לויט ר' מאיר אז א קטנה האט אויך נישט קיין קנס, און א איילונית בלייבט א קטנה ביז אכצן יאר, איז קיינמאל נישט דא קיין מציאות וואס א איילונית אויב מ'האט איר מאנס געווען אדער מפתה געווען זאל זיין קנס חמישים כסף. נאכאמאל ווייל זי איז אדער א קטנה אדער א בוגרת און ביידע זענען נתמעט פון די פרשה. יעצט די גמרא פרעגט, דאס איז אלעס די גמרא אין כתובות וואס מיר פארשטייען זייער גוט אז לויט ר' מאיר איילונית אין לה קנס, אבער לויט רב וואס רב זאגט אז מיר זאגן נישט אז זי איז א קטנה ביז אכצן יאר, ביי די אכצן ווען מען זעט אז ס'איז נישט געקומען זאגן מיר אז זי ווערט צוריק למפרע א גדולה פון 12 יאר, פארשטייט די גמרא אז אויב מיר זענען מחליט אז ס'גייט צוריק ביי 12 יאר פשט איז מיר האבן געווארט אז ס'זאל קומען סימנים, אויב ס'ווערט אונז נתברר אז זי איז א אישה וואס איז א לאו בת סימנים, איז זי גייט זי דורך די גאנצע תהליך אזוי ווי א פשוטע מיידל אן סימנים, אז ביי 12 יאר וועט זיין זעקס חדשים פון נערות און נאכדעם וועט גיין בגרות, אלעס נארמאל. מילא לויט שיטת שמואל וואס זי ווערט א גדולה נאר יעצט ביי אכצן, פארשטייען מיר יענע גמרא אז ס'איז נישט דא קיין שלב פון נערות בכלל, ווייל די אישה האט אנדערע דינים, און די אישה איז א קטנה ביז אכצן און נאכדעם מאכט מען איר א גדולה אן קיין שום סדר, סתם ביי אכצן ווערט זי א גדולה. אבער לויט רב אז מען גייט צוריק למפרע, פארשטייט די גמרא גייט עס מיט א פשוט'ע תהליך, אויב ס'גייט מיט א פשוט'ע תהליך, דארף עס האבן אויך זעקס חדשים פון נערות, און וועט א איילונית אויך האבן ימי נערות, קען זיין געמאלט אפילו לר' מאיר קנס ביי א איילונית, און פארוואס זאגט דארטן די גמרא אז ס'איז נישט דא קיין קנס? אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רב יוסף מקטנותה יצתה לבגר, אז אפילו לויט רב אז ביי 12 יאר ווערט זי א גדולה, וועט זי נישט דורכגיין די שלב פון נערות, נאר גלייך פון קטנות וועט זי גלייך ווערן א בוגרת ביי 12 יאר, גלייך ווערן א בוגרת. א נייע אינטערסאנטע מושג, פשט איז, נאר ביי א אישה וואס גייט די גדלות צוליב סימנים, איז דא א שלב פון זעקס חדשים וואס מיר רופן איר נישט קיין גאנצע בוגרת, ווייל ס'איז נאכנישט נגמר געווארן אינגאנצן אירע סימני גדלות. אבער אויב מען ווערט א גדולה נישט צוליב סימנים, מען ווערט א גדולה נאר צוליב די יארן, דארף מען נישט האבן די די נערות וואס זאל מעכב זיין זעקס חדשים פון די בגרות, מיר זאגן גלייך ביי 12 יאר, דאס איז די נייע ווארט וואס די גמרא זאגט, קומט אויס אז לכולי עלמא האט איילונית נישט קיין ימי נערות, סיי אויב מען זאגט אז ס'איז ביי 18, סיי אויב מען זאגט אז ס'איז ביי 12, קיין ימי נערות איז נישט דא, אויב ס'איז נישט דא קיין ימי נערות פארשטייען מיר אז ס'איז נישט דא קיין קנס ביי א איילונית. יא. זאגט די גמרא ווייטער, אמר ליה, האט רב יוסף מגיב געווען צו אביי'ס תשובה, כל כי הני מילי מעלייתא יתאמרו משמאי, אזעלכע גוטע ווערטער זאלן ווערן איבערגעזאגט אין מיין נאמען, ס'הייסט רב יוסף האט אים געמיינט צו זאגן, האסט גוט געזאגט, ס'איז דא א בפירוש'ע ברייתא ווי דיר דתניא, מיר האבן געלערנט אין א ברייתא דער יסוד פון מקטנותה יצתה לבגר, שטייט דארט אין די ברייתא אין הסריס נידוי כבן סורר ומורה, א סריס קען קיינמאל נישט זיין א בן סורר ומורה, ווייל איינער פון די פון די קריטריונים וואס איז דא ביי בן סורר ומורה איז, לפי שאין בן סורר ומורה נידון אלא בחתימת זקן התחתון, ער דארף האבן ספעציעל א ביי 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 12 יאר, און ער דארף האבן חתימת זקן התחתון אויך, ואין איילונית איז קומט אויס א סריס קען נישט זיין ווייל א סריס האט דאך נישט קיין בית שערות. די זעלבע זאך ואין איילונית נידונת כנערה המאורסה, א איילונית קען קיינמאל נישט זיין קיין נערה המאורסה, וואס עס זאל זיין די פרשה נערה המאורסה ביי איר, שמקטנותה יצתה לבגר, זי האט נישט קיין ימי נערות. איז אין די צווייטע האלבע פון די ברייתא שטייט בפירוש ווי אביי האט געזאגט אז א איילונית האט נישט קיין ימי נערות ווייל גלייך גייט זי מקטנותה לבגר. יא, איז דאס איז טאקע א גוטע ביאור, ס'איז מסתבר אז די ביאור גייט אויך אין רב, ווייל ס'איז א בפירוש'ע ברייתא. אביי האט עס מחדש געווען אז רב האלט אויך אזוי, איז מסתבר אז רב האלט אויך אזוי ווייל ס'איז א ברייתא. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבי אבהו, סימני סריס ואיילונית ובן שמונה, אין עושין בהן מעשה עד שיהו בן עשרים, אז סיי א סריס סיי א איילונית, און סיי א קינד וואס איז געבארן געווארן צו אכט חדשים, וואס איז דא א שאלה צו ער איז א בר קיימא, מען קען נישט קובע זיין די אלע מענטשן דא וואס זיי זייער מצב איז ביז ביז צוואנציג יאר. איז א סריס מיט א איילונית גייען ווי די שיטה פון בית הלל אז אלעס איז ביי צוואנציג יאר, און דא איז דא נאך א חידוש אז א קינד וואס איז דא אזא שאלה איז א בר קיימא איז אויך ווערט נישט נקבע 100% ביז צוואנציג יאר, איז רש"י זאגט דא אפילו עס איז גמרו סימניו, שערו ציפורניו, מען וועט זען אין עמוד ב' אז מען קען זען סימנים אויף די נעגל אויף די האר, אבער דער ברייתא האלט אז עס איז נישט משנה ביז צוואנציג יאר קען מען נישט וויסן 100%. די ראשונים פרעגן, מ'וועט האבן א מענטש וואס איז ניינצן יאר וואס דרייט זיך, און מ'וועט אים פרעגן וואס הערט זיך, וועט ער זאגן הער זיך איין, ס'איז א שאלה צו ער איז א בר קיימא צו נישט, מ'ווייס עס נאך נישט, קוק ווי ער דרייט זיך, ס'קען נישט זיין. און זיי ווילן טייטשן אביסעלע אנדערש, אז בית שערות פון אזא סארט מענטש איז נישט קיין קלארע ראיה אז ער איז א גדול, ווייל ער איז געבארן געווארן אביסעלע פרי. יא, אבער על כל פנים, אזוי שטייט אין די ברייתא, פרעגט די גמרא, וואס איז פשט אז א בן שמונה זאגסטו אז ער קען לעבן, ער דרייט זיך, און מ'דארף ווארטן ביז צוואנציג יאר, די גמרא פרעגט, ובן שמונה מי קא חיי, א אכט חדשים'דיגע קינד קען דאך בכלל נישט לעבן, אמאליגע צייטן איז געווען אז מ'איז געבארן געווארן צו זיבן איז דאס געווען א הריון וואס איז געגאנגען גיכער, און ס'איז געווען ניין חדשים, אויב מ'איז געבארן געווארן די אכטע חודש האט מען בכלל נישט געקענט לעבן, והתניא מ'האבן דאך געלערנט אין א ברייתא, בן שמונה איז לגבי הלכות שבת זאגט מען אז ס'איז א מוקצה'דיגע זאך ווייל ס'קען נישט לעבן הרי הוא כאבן ואסור לטלטלו, אבל אמו שוחה עליו, די מאמע קען זיך איבערבייגן איבער אים ומניקתו קען אים געבן צו זייגן, מיר גייען אריבער פ' עמוד ב', מפני הסכנה, רש"י זאגט סכנת שניהם הבן והאם, סכנה ער קען נאך לעבן אביסל, אבער על כל פנים דו זעסט דאך אז ער קען נישט לעבן, און ווי זאגסטו ער לעבט צוואנציג יאר? ענטפערט די גמרא הכא במאי עסקינן כשגמרו סימניו, די גמרא ענטפערט אז אמאל קען זיין אז ער קען ער קען יא לעבן, ס'ווענדט זיך אויב ס'איז גמרו סימניו קען ער לעבן, דתניא, אזוי מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, איזהו בן שמונה, די ברייתא רעדט ווען איז מען א בן שמונה וואס איז מוקצה, ווען איז מען א בן שמונה וואס האט א דין אז ס'קען נישט לעבן, כל שלא כלו לו חדשיו, דאס איז אויב מיר ווייסן זיכער אז דער קינד איז געבארן געווארן צו אכט חדשים, ס'איז ברור, לאמיר זאגן אז די ווייב האט נאר געהאט איין ביאה, מיר ווייסן קלאר אז ס'איז אכט חדשים, דאס איז א בן שמונה וואס איז מוקצה. רבי אומר אז ניין, ס'קען אמאל זיין אפילו מיר ווייסן קלאר אז ס'איז געווען אין די אכטע חודש, זאל עס יא בלייבן לעבן. ווען איז דאס? זאגט ער, ס'ווענדט זיך אין די סימנים. ס'איז דא סימנים מוכיחים עליו אז אויב ס'איז דא שערו וציפורניו שלא גמרו, איז ס'נישט פארטיג, דו זעסט אז ס'פעלט נאך אין די שערו וציפורניו דעמאלטס טאקע איז דאס קען עס נישט לעבן, אבער אויב ס'איז יא דא נגמר ציפורניו ושערו, האלט רבי אז ס'קען יא אז ס'קען יא לעבן אפילו ס'זאל זיין א בן ח'. און די גמרא האט עס געברענגט בתור רב אבהו, אז רב אבהו האט געזאגט אז מ'ווארט ביז בן עשרים, האסטו געפרעגט ווען איז בכלל דא א בן שמונה וואס קען לעבן? אז דו זאגסט אז מ'איז בודק ביי צוואנציג יאר, די תירוץ איז, לויט רבי האט רב אבהו מסביר געווען אז ביז צוואנציג יאר איז נישט וויסן הונדערט פראצענט, אבער ס'איז שייך אז מ'זאל זיין א בר קיימא ווען מ'איז א בן ח'. יא, יעצט די תנא קמא למעשה דינגט זיך, תנא קמא באמת אין די ברייתא האלט אז מיר זאגן נישט אז די סימנים מוכיחים עליו, און באמת די שורש פון די שאלה איז דאס הייסט די מחלוקת צווישן די תנא קמא מיט רבי צו ס'קען זיין אז א בן שמונה זאל לעבן אדער נישט, וועלן מיר זען נאך א נאך א סעקונדע אין די המשך פון די גמרא אז ס'איז תלוי צו מיר זאגן אז ס'קען זיין אז ס'איז א בן שבעה שנשתהה. רבי האלט נישט במציאות אז א בן ח' איז דא א נייע מציאות פון א בן ח', נאר רבי האלט אז אויב דו'סט האבן סימנים אז ס'איז נגמר ציפורניו ושערו, קענסטו אננעמען אז ס'איז געווען א באמת איינער וואס איז געווען א הריון פון זיבן חדשים, נאר ס'איז געבארן געווארן א חודש שפעטער ווייל ס'איז געבליבן נאך א חודש אינעווייניג, און דאס קען מען דערקענען דורך די ציפורניו ושערו. און די תנא קמא האט נישט געהאלטן פון דעם, ער האט געהאלטן אז ס'איז נישט דא א מציאות, ער האט זיך געדונגען אז מ'זאגט נישט נשתהה, אויב ס'איז געבארן געווארן בן ח' איז זיכער אז ס'קען נישט לעבן. זאגט די גמרא, די גמרא פירט אויס די וואס מ'האט פריער געוואלט זאגן, ווען רבי זאגט, זאגט ער טעמא דלא גמרו, הא גמרו, ווען רבי זאגט זיינע ווערטער סימנים מוכיחים עליו אז ס'קען אמאל זיין מ'זאל יא לעבן, אמרינן פארוואס קען מען לעבן, ווייל מיר זאגן האי בר ז' הוא ואשתהויי הוא דאשתהי, און לגבי דעם האט רב אבהו גערעדט. זאגט די גמרא אלא הא דעבד רבא תוספאה עובדא באשה ששלח בעלה למדינת הים, די גמרא פרעגט ס'איז געווען א מעשה א אישה וואס די מאן איז געגאנגען למדינת הים ואשתהי עד תריסר ירחי שתא ער איז געבליבן אין מדינת הים צוועלף חדשים און שפעטער האט דער ווייב געהאט א קינד, נו ווי האט זי געהאט א קינד צוועלף חדשים די מאן איז שוין נישט דא א יאר צייט, האט מען חושש געווען אז ס'איז א ממזר. אבער רבא תוספאה רבא תוספאה האט געזאגט א חידוש אז ס'איז כשר ואכשריה, פרעגט די גמרא וואס קען זיין אז מיר זאגן אז ס'איז געבליבן נאך דריי חדשים אינעווייניג, כמאן כרבי דאמר משתהי, ס'וועט נאר שטימען ווי רבי, איז די גמרא מיינט צו פרעגן פארוואס האט ער אנגענומען ווי א שיטה יחידאה, אין אזא דבר חמור וואלט ער כאטש געדארפט חושש זיין פאר די תנא קמא, וואס די תנא קמא זאגט אז מיר זאגן נישט אז ס'בלייבט נאך נאך חדשים, אז ס'דארף זיין זיבן חדשים ווערט עס געבארן דעמאלט, אז ס'דארף געבארן ווערן ביי ניין ווערט עס גלייך געבארן, מ'זאגט נישט אז ס'בלייבט אינעווייניג סתם. און וואס איז פשט אין דער פסק פון רבא תוספאה? ס'איז דאך א מחלוקת. ענטפערט די גמרא, כיוון דאיכא רבי שמעון בן גמליאל דאמר משתהי, רבי שמעון בן גמליאל האלט אויך אזוי ווי רבי אז ס'קען זיך פארלענגערן און ס'זאל בלייבן אינעווייניג נאך לענגער, איז כרבים עבד, רעכנט זיך אז רבא תוספאה האט גע'פסק'נט ווי די רבים. דתניא רבי שמעון בן גמליאל אומר, רבי שמעון בן גמליאל האט געזאגט, כל ששהה ל' יום באדם אינו נופל, דאס הייסט, דא האט רבי שמעון בן גמליאל גערעדט וועגן א עובר שלא כלו לו חדשיו, און ביי אכט חדשים איז ער געבארן געווארן, זאגט ער נאך דרייסיג טעג קענסטו אננעמען אז ער איז א בר קיימא, איי ווי קען זיין, די תירוץ איז, רבי שמעון בן גמליאל האלט אז באמת איז דאס א בן ז' וואס איז געבליבן נאך אביסעלע לענגער אינעווייניג, זעט מען אז ער האט מודה געווען צו די סברה, האבן מיר שוין צוויי תנאים, ולכן האט רבא תוספאה גע'פסק'ענט אזוי לגבי די אישה ששלח בעלה למדינת הים, אז ס'איז געווען פון פריער נאר דער עובר געבליבן אינעווייניג לענגער. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן איזהו סריס חמה, מיר האבן שוין פריער געפרעגט אזא סארט שאלה, נאר פריער האט מען נאר געזאגט באופן כללי אז א סריס חמה מיינט אז אלעמאל איז ער געווען אזוי פון ווען ער איז געבארן געווארן, איז דארטן איז דאס געווען בעיקר נוגע ווייל לגבי יבום מיט חליצה דארף מען זיין אז ס'זאל זיין אז לא היה להם שעת הכושר, די עיקר תשובה פון די גמרא דארט דף פ עמוד א' אויבן געווען אז פון ווען ער איז געבארן איז ער געווען קראנק, דא אבער וויל די גמרא ברענגען די אלע סימנים וואס איז דא צו וויסן אז ער איז באמת אזא, זאגט די גמרא איזהו סריס חמה כל שהוא בן עשרים ולא הביא שתי שערות, ואפילו הביא לאחר מכאן הרי הוא כסריס לכל דבריו, ווייל שערות פון נאכדעם איז נישט מעלה ומוריד, אויב ביז צוואנציג האט ער נישט געברענגט איז ער א סריס, אבער. עס איז דא נאך סימנים ואלו הן סימניו, כל שאין לו זקן ער האט נישט קיין בארד ושערו לקוי, די האר וואס ער האט יא איז דינע סארט, ס'איז לקוי ובשרו מחליק, ער האט נישט קיין ס'איז מער אזוי ווי א אישה, רבי שמעון גמליאל אומר משום רבי יהודה בן יאיר, כל שאין מימיו מעלין רתיחות, די מי רגליים איז ווייטער ס'האט נישט קיין חום ס'איז אזוי סתם אזוי ווי פארוואסערט, ויש אומרים כל המטיל מים ואינו עושה כיפה, ווי מ'האט פריער געלערנט אין אנהויב עמוד א', אז ס'האט נישט קיין שטארקע קילוח, ויש אומרים כל ששכבת זרעו דוחה, דאס איז ווייס עס איז ווייטער עס איז צלול כמים, ס'איז נישט כשר זאגט רש"י, ויש אומרים כל שאין מימי רגליו מחמיצין, רש"י זאגט אויב ס'איז שורה בכלי וועט עס נישט זיין מסריח, דאס ווייזט אז די גוף האט נישט די חום, ס'איז סתם וואסער. אחרים אומרים כל שרוחץ בימות הגשמים ואין בשרו מעלה הבל, דאס ווייזט אז זיין גוף איז קאלט, איז אפילו ווען ער ווען ער וואשט זיך ארום בימות הגשמים וואלט וואלט ער געדארפט ארויסגיין א הבל, ס'גייט נישט ארויס. ר' שמעון בן אלעזר אומר כל שקולו לקוי ואין ניכר בין איש לאישה, האט א ווייבערישע קול. יעצט זאגט די ברייתא ואיזו היא איילונית, כל שהיא בת עשרים ולא הביאה ב' שערות, ואפילו הביאה לאחר מכאן הרי היא כאיילונית לכל דבריה, די זעלבע זאך, ואלו הן סימניה כל שאין לה דדים, ומתקשה בשעת תשמיש, רש"י זאגט אז ס'איז קשה לה, ר' שמעון גמליאל אומר כל שאין לה שיפולי מעיים כנשים, דרך כלל איז עס אביסל בולט, און דא ביי איר איז דאס נישט אזוי, ר' שמעון בן אלעזר אומר כל שקולה עבה ואינה ניכרת בין אישה לאיש. איז וויבאלד אז מען דערקענט נישט איז איז ולכן איז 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 האט זי א דין איילונית. ס'איז אינטערסאנט אז ס'זאגט זיך די פארקערטע סימן דא, פריער געשטאנען ביי א מענטש אז ער האט מער א ווייבערישע סארט קול, ס'קען זיין אז די מציאות איז אז ס'איז דא א קול וואס דאס די קול וואלט געווען אזוי ווי צווישן א מענערישע קול מיט א ווייבערישע קול אינמיטן, יעצט אויב מען האט סימנים פון א פון א גברא איז דעמאלטס ווערט עס אביסעלע מער עבה, אויב מען האט סימנים פון א אישה איז דעמאלטס ווערט עס אביסעלע מער דין. איז סיי א סריס סיי א איילונית אז ס'איז נישט ניכר פשט איז אז ס'איז אינצווישן, פשט איז אז ס'פעלט די סימנים, ס'איז סתם אזא אזא מצב ביניים אזא, דארף מען וויסן. זאגט די גמרא ווייטער, איתמר סימני סריס, מ'האט געזאגט אזא רשימה פון סימנים, רב הונא אמר עד שיהיו כולם, ס'מיינט אפילו ס'איז דא אסאך סימנים וואס זאגן בשם אנדערע רבי יהודה בן יאיר מיט יש אומרים מיט אסאך נעמען, אבער זיי האבן זיך נישט געדונגען, יעדער האט געברענגט נאך א סימן, און רב הונא זאגט אז מ'דארף האבן אלע סימנים צו זיין א אמת'ע סריס. רבי יוחנן אמר אפילו באחד מהן, אפילו נאר איינער פון די סימנים, איז די גמרא מסביר די מחלוקת, היכא דהביא שתי שערות בזקן כולי עלמא לא פליגי, דעד שיהיו כולן, אויב ס'איז דא צוויי שערות איז זיכער דארף מען האבן אלע, דאס הייסט אז אויב ס'איז דא צוויי שערות איז דאס א סיבה צו זאגן אז מסתמא איז ער איז ער נישט קיין סריס, דארף איך האבן אלע אנדערע סימנים כדי צו זאגן אז ער איז יא א סריס. איז תוס' שטעלט זיך אינמיטן דיבור המתחיל דהביא, ואם תאמר, אויב ער האט שתי שערות בזקן קען ער דאך נישט האבן אלע, ווייל ער האט שוין איינע פון די סימנים האט ער שוין נישט, אז ער האט עפעס צוויי שערות. זאגט די ר"י אז צוויי שערות אליין הייסט נאך נישט יש לו זקן, נאר אויב ס'איז נתמלא זקנו, איז אויב ס'הייבט זיך אן צוויי שערות אין די בארד, זאגן מיר, אה, ער דארף שוין האבן אלע סימני סריס, דאס איז זיכער אז כולי עלמא לא פליגי אז דער מענטש דארף מען שטארק חושש זיין אז ער איז נישט קיין סריס, דארף ער האבן, איז רבי יוחנן וועט מודה זיין מען דארף האבן אלע. כי פליגי בשלא הביא. לאמיר זאגן עס איז גארנישט דא קיין שערות בזקן, און לויט רב הונא אפילו אין אזא סארט אופן איז ער נישט קיין סריס ביז ער האט אלע סימנים, לויט רבי יוחנן איז דא איז גענוג נאר איינע, דאס הייסט אז ס'איז מיר גענוג נאר איינע, און תוס' זאגט אין אין אז אז ס'וועט זיין למעשה גענוג דאס אליין, דאס מיינט איך וועל נישט דארפן האבן מער ווי דעם, אויב ער וועט ברענגען שערות ס'איז גענוג, אויב ער וועט ברענגען שתי שערות איז געענדיגט, דאס וועט באמת זיין גענוג, דא איז גענוג נאר איין סימן. זאגט די גמרא, אלא הא דאמר להו רבה בר אבוה לרבנן, עיינו ביה ברב נחמן, די גמרא פרעגט אז וואס איז פשט אז רבה בר אבוה האט געפרעגט פון די רבנן אז מען זאל קוקן אויף רב נחמן ובשרו מעלה הבל, אויב בשרו מעלה הבל ווען ער איז רוחץ בימות הגשמים, איתיב לי בת וועל איך אים געבן מיין טאכטער. ס'הייסט ער האט חושש געווען אז רב נחמן ווייל ער האט נישט געברענגט צוויי שערות איז ער א סריס, האט ער געזאגט זיי בודק דער סימן. זאגט די גמרא כמאן, לכאורה גייט עס כרב הונא, דאס הייסט. אויב מען וועט זען איין סימן וואס איז נישט אזוי ווי א סריס, וועט עס שוין זיין א סיבה אז ער איז נישט קיין סריס, איז אויב בשרו מעלה הבל איז ער נישט קיין סריס זאל איך אים געבן די טאכטער. איז פארוואס דאס איז נאר לויט רב הונא, אבער לויט רבי יוחנן דארף ער בודק זיין אלע, ווייל אויב ער האט נאר איינע פון די סימנים פון יא א סריס, קען ער שוין יא זיין א סריס, איז עס נאכנישט קיין ראיה פון איינע, נאר לויט רב הונא וואס מען דארף האבן אלע, איז אויב ער האט שוין נישט איינע, קען זיין אז ער איז נישט קיין סריס. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה, נאר רב נחמן שיחי דיקנא הויא ליה. רב נחמן האט שוין געהאט עפעס בכמה מקומות האט ער געהאט האר אין זיין בארד, ולכן אויב ס'וואלט געפעלט נאך א סימן, ס'וואלט שוין געווען בשרו מעלה הבל ימות הגשמים, וואלט אויסגעקומען אז ער איז נישט קיין סריס, ולכן האט ער אים געזאגט זיי בודק נאך איין נקודה. דאס הייסט אויב ער וואלט, לאמיר זאגן ער וואלט נישט געהאט שיחי דיקנא, איז אין הכי נמי לויט רבי יוחנן, וואלט מען געדארפט בודק זיין אסאך זאכן, אבער וויבאלד ער האט שוין געהאט שיחי דיקנא, ווען ער וואלט נאר געהאט נאך איין זאך, וואלט ער שוין געוואוסט למעשה אז ער איז אז ער איז נישט קיין סריס. שוין מ'וועט אפשטעלן דא.